Ungeke usempe sutheka xa isekwelo emakhani uyayazi indlela unomthetho yusisempisi xa kuntshintshe kuquma imibengo uyayazi ngcola ngesigelo abangusempeso ikaroti malini ka 30 rand lena mntasekhaya 30 rand hayi kaloku mamela kaloku ezi carrots mntasekhaya ayizo carrots nje zii-Caribbean carrots azikhulanga apha zezakawuliwethi ezi wena sisteri ndiyakuxelela zii-carrots ezi mntasekhaya please awuzithengi uzawuphoswa zii-vitamins and minerals ke uyamazi uvitamin B uyaphosiwa no it's fine isithembi siyaqhubeka sona jonga nikela carrots nge-5 rand wena no hayi andixoki sisteri hayi 30 rand nyani azobhatala jonga mansisikhasiyeka va andizuzeka ndikuthenga apha kuni itritayika kaloku isizani niki 5 rand ulwethi lona no sisteri kaloku ezi sizilande ejamaica inatsika yava ke ngoku ayizoza lapha eSouth Africa ezi carrots just to say it simple wena ejamaica andasawuqunywa so yabona ke le nto lendele ndilirasta caba ngoku izaba ngathi ndenza le but it's fine sila kumkani yahamba kumkani ukilo kumkani kumkani yinatsika 15 rand lena wena ya si no, that's just something. You can make it. What thing? No, when my king, it is yabona. It's not an ordinary carrot. When my king, it's a carrot. When a kumkani si fumene from the Caribbean. Yeah, carrot when ileyo when a kumkani to be specific. Yeah, yakwela training. Yakwela do I think no sheep. Yeah, so it's not an ordinary natsika kumkani. Now, like Papa Sasama, and then Meko yala piranha yala pilesi sapuna ukupila ngokwehlobo lakarasi and then sifuna impilo yakarasi iphile kumkani sizama sonke kodwa we are all trying my king man andifuni yabona kumkani sibe siqala bese ngiqala ke ngoku sendibethe price wena my king so amastiki wena king yam to the pricing that is yabona kumkani yabona indaba yokufaithful ba faithful nasezpricini zakho so andifuni utshintsha mani my king I'm sorry useqhatha bhuti makahambe man specific man aye mani can last Yes, it's okay because duro. Man, kumkanjonga. We can bargain, yazi ra. Yeah, if ever we funa njenge natsika. Yeah, come on, bhuti lo mntu. Kwanjina suthunduma kayekwa wena kuthenga man. Yeke bhuti yabona into ezothenga ucima mhlawumbe ubona amarasta. Sithini amarasta fanele ezokwazi ukuncokola irasta kubambekise. Halo bhuti phezulu line kaloku. Yayibona umuntu ukwenza ngemali. Banjule yi-customer lena ubona isenzela ishwangusha lento yezayo Banjule let me teach you customer is always right mntakasisi be nice to a customer wena izawuhamba njani ngolento hey hayi njinji stop it man stop it I don't like it futhi I don't sangofoli la mntu ufuna usiqhatha la mntu ufuna unegotiate nawe apha phela bona ibe nezinto ezingaziphelelanga apha Banjile ayo customer liya ndiyayaba i-customer but uzaphela busa nini iprofethi engaphelelanga phela ndiqhathisa mna lana phele sisilwa lana xa ukuheta bhuti bathi uzaheta bani Banjile wena umagumza ndizambiza wena umagumza ndizambiza umagumza and uza kuqwabaza umagumza ingathi uyinisa lapha imbizo uyathinza thenga yeah mntakasisi hayi kubi namhlanje andiyazi kwenzeka ntoni
Ndichilo mna bhuti bad idea le nto le yonke le nto le. Utsho Bad ntoni? idea le. Phanjile kanti there are times kube kubi mntakasisi. Kube kubi. Ntoni? Jonga masikhuphele ebhanka mani ndihlala apha phandle. Masikhuphele ebhanka. Sodlala apha bhuti ndithile kuwe waste of time. Phanjile, there is time for everything mntakasisi. Time for everything. Azusoloko sinquma kaloku phanjile. Azusoloko kumnandi. Thilo mna. Sundala bhuti andithunuka. Ntoni wena? Yabo. Sonke mntakasisi. Ngifuna nje Kufuliwe sisanuya apha kwaseSkendi. akho need phanjile. Umuntu makazozithengela genuinely. Akho need siba force. Jonga abantu bayithuba ngathenga ziphele zini. Ngengani ke ngoku? Bathenge ngengani? Hayi kumkani. Bathini? Ya rasta sipushana nestand kumkani akho ndibitheni. Ngiyathengiswa apha tani nami ndiba uyafunda ngakuthengisela pha kumendlini. Umthengisela kuwendini nto. Kubantu othengisayo apha. Kumkani. Bathini king? Hayi kuyaphileka mani rasta. Man ngikafuna uthenga nominye ke kumkani just ke for irasta. Ikerotsi Asambe apha bhuti ayikho le business yakho man. Bathile icustomer lena sibhizi necustomer Sawe apha. yedwa lo. Mntaka kamameli. Kobani? Kadojonga. Selini yonke apha. Akho nto- Thethi nawe. Jonga ligeza. Ndithemradeni. Lilithi likhangela amacheri nathemradeni. Oko liswisha. Oko liswisha. Uyahleka le. Noba litswele ne. Yo, thetha ta. Hayi kumkani uyayibulala ke ngoku. Hayi bula. Lakatshani. Sila. Sifuliwe. Yara. Siyajuice. Hayi kumkani don't worry wena kumkani. Suwara ke lirasta ntsiphi zanantsiphi. Ya kumkani. Yeah, fit man. Kumkani jonga itshintshi uzaphinda uzoyithatha yabona. Uzayifumana Kamina apha. tshitshi. Yeah. Sayisa uzandinika ndiyise upham. Hayi izawusondima don't worry. Sayisa bhuti. Yeah mkhulu. Naso ke mkhulu. Jonga I'm gonna come with the change rasta. Yazi undikhulule rasta bebengakathengi aba bantu apha. Sila rasta lama keep Yo man ta. Sincane isitayile sakho ta. Ufane abanye abantu. Ya mkhulu. Yabona ke phanjile. Ayaka yahamba danyo hawena. It's a baby steps thing phanjile. Uklaba wena bhuti. Hayo. Yundathela phila. Yabona you know phanjile singagodwa sike inyama namhlanje. Ephume yap. Wencinga loo nto noba yinantsika noba okanye sikuyothenga unantsika u-4 pieces Sabangena apha enantsika shop. isaphi Thenge eyanto sibane kwa. hayi imali igcinwa ndim sayithenga okwam hlala phantsi wena ndithi into enditshoyo sizame noba ngu-4 pieces Amfefrant ama. Hayi, phathile. Andiyeka mosa ndiphi imali mosa. heyi hayi wena umntu ebezothenga apha phantshile umntu ebezothenga ntakasisa ndiyithandi le nto uyenzayo thina zona eempepho apha hayi maquke sila yathi phantshile ndicinga ntoni ndicinga sigoduke mani ntshintshi at least siyenzile imali yee-pieces phantshile Ntoni yancama. no wancami amsingi that phantshile at least sinalo ifutha lothambisa namhlanje uyabona Yenzile imali ehlambe engangathi data apha. drata ntoni phantshile Khona idrata. akonithi uyazi wena abantu enze ntoni ntshintshi but one thing you must know sizawuncinga namhlanje today is a day of moisturization phantshile we're gonna moisturize our chest Hayi ke. uyayazi Bawuthetha njalo ke bhuti singavala. you know what ke ngoku Bawuthetha njalo singavala. mamela asithathele ebhanka sipokelele ezi zinto zonke sihambe Kama bhuti athatha iplastic engwane ntaphi lapha ndikele ne. Senze inyama. man now I was thinking yazi uyobamba noba ngu-hungry nantsika 4 pieces. u-4 piece ka-hungry lion ngena qala Man KFC na. KFC nantoni Thenga KFC na bhuti. hayi phantshile Awufuni KFC? womile mani u-KFC fondini Yo, womile nowathi ke ngoku mntakasisi yeah. we are going home mntakasisi ngoku siyahamba nje
Molweni tata. Hayi sesivala tata sesivala. Oh ufuna ibhatanathi. Hayi bhatanati ayikho namhlanje. Sisibethenga laa nto ke nje. Unokuyithenga ke ibhatanathi futhi next time ne. Pantshile yazi intoni, one thing about this stand we are growing. Uyabona? Siyaqala mosi thina. Asikaqheli uyabona? Kancane futhi. So kancinci Pantshile we are going far. Likelo pampatha eziqokoqoko emato kaba umaxwempu. Yes. Iyo lingqolayo. Iza nezinto mani wena. Intoni uhleli nje? Hayi futhi bethenga usebenza ngalokho Iza nezinto ezishekileyo nalapha apha. Ngoba ungaphilanga apha uright ngoku. Molweni ba umaxwempu. Ngobethuna. Isekhona ne-40 futhi. Nole. Le-40 lesisicelo bawo lo ucitama. Singasinansi lesostoka ngayo. Hayi, lithwala uzayilungisa imoto Pantshile bendishilo kuwe dompela nje. Faka apha sesijabile wena. Sendiqhuba ngokwakho ne. Akho ngxaki. Sijabile zama business yami Pantshile wena uyandincedisa nangxaki. Hayi. No, to tell the truth wena mntakasisi you are a helper over here. Yava ke ngoku. Cha ke ngoku. Apha Tijinji, we did good. Uzathatha ne-helper lo. Uzathatha ne-helper lo soze ndiphendule. Thatha ne-helper. Yeah, sensitsho, we did good for the start Pantshile. Because if I count the money, I see we are going far. Phathupaka man. Ndiyaphilanga mos human right. Kutheni uqala ungaphili ngoba uright ngoku. Uhambe futhi man. Nje as long as mntakasisi siyibulele thina. Thena ungacela imoto apha nje ukura. Hayi asaqhubeka sibona Thena fasipura man.